Suzu se tenait à distance, retira un petit talisman enveloppé dans un tissu rouge et se mit à murmurer des mots d'un autre monde. L'air s'épaissit. Les oiseaux se turent. Moï se retourna, confuse. Suzu, appela-t-elle. Que fais-tu ici? Suzu ne répondit pas. Elle leva la main et, avant que Moï n'ait pu crier, son corps se tordit, ses os se plièrent. À l'endroit où Moï se tenait, une chèvre s'effondra sur le sol, ensanglantée de terreur. Suzu s'avança calmement, le visage impassible. Tu voulais la paix, murmura-t-elle. Profitant. Elle traîna la chèvre plus profondément dans le fourré et l'attacha à un arbre près de la lisière du terrain où les fermiers gardaient temporairement leurs animaux. Puis elle s'essuya les mains, remit son pagne en place et rentra chez elle. Le soir venu, Los remarqua que Moï n'était pas rentré. À la tombée de la nuit, la panique s'empara de la propriété. « Où est ta mère ?» demanda-lui à Twinkle. Twinkle baissa les yeux. Là vivait un homme riche nommé Lionus. Il était connu de tous, non seulement pour sa richesse, mais aussi pour ses vastes terres agricoles qui s'étendaient au-delà des collines, ses terres héritées, ses granges regorgeant de récoltes et son immense domaine où la nourriture ne manquait jamais. Lionus avait 2 épouses. La première s'appelait Suzu. La seconde, Moï. De l'extérieur, la famille paraissait unie, confortable et comblée. Mais au sein du domaine, la jalousie rongeait la première épouse. Suzu avait été le premier amour de Lionus. Elle était arrivée alors qu'il peinait encore à joindre les 2 bouts. Quand les terres agricoles étaient modestes et les granges à moitié vides, elle lui avait donné une fille, convaincue au plus profond de son cœur que tout ce que Lionus deviendrait lui appartiendrait, à elle et à son enfant seulement. Mais la vie réserve parfois des surprises. Lorsque Lionus épousa Moï, tout changea. Moï était douce, discrète et travailleuse. Elle n'élevait jamais la voix. Elle ne cherchait jamais à attirer l'attention. Elle n'en avait pas besoin. Lionus était naturellement attiré par elle. Il riait davantage en sa présence, se reposait mieux et trouvait la paix auprès d'elle. Et lorsque Moï donna naissance à une fille nommée Twinkle, l'équilibre de la maison fut complètement rompu. Twinkle devint une enfant qui attirait tous les regards. Elle n'était pas seulement belle, elle était gracieuse. Une enfant qui semblait marcher avec une grâce naturelle. Elle saluait les aînés avec respect, aidait ses voisins sans qu'on le lui demande et son sourire était si chaleureux qu'il faisait oublier tous les soucis. On murmurait, cette enfant est spéciale. Elle est bénie des dieux. Elle se comporte comme une reine. Lionus l'adorait ouvertement. Il louait sa bonté. Il la corrigeait avec patience. Il lui enseignait la terre, les fermes, les saisons des récoltes, des choses qu'il partageait rarement auparavant. Et Suzu observait. Elle voyait le regard de Lionus s'adoucir dès que Twinkle entrait dans la pièce. Elle voyait les villageois saluer Twinkle avant même sa propre fille. Elle voyait même sa propre enfant s'effacer à côté de la fille de Moï. La fille de Suzu, Apple, était tout le contraire de Twinkle. Apple aimait la nourriture plus que la dignité. Elle mangeait sans retenue, parlait sans réfléchir et se souciait peu des bonnes manières. Elle pouvait abandonner ses corvées s'il y avait de la soupe sur le feu. Dès qu'il y avait de la nourriture en jeu, Apple aurait trahi sa loyauté, sa vérité, et même son sang. Les villageois riaient sous cape. Cette fille est guidée par son estomac. Elle vendrait un membre de sa famille pour de la viande. Suzu entendait tout, et chaque remarque la blessait davantage. Ce qui la mettait le plus en colère, ce n'était pas seulement que Twinkle soit aimée, c'était que Lionus lui fasse confiance. Il disait souvent des choses comme « Un jour, Twinkle saura gérer ses terres. Elle a une sagesse qui dépasse son âge. Elle me rappelle ma défunte mère. » Ces mots résonnaient comme des tambours dans la tête de Suzu. Héritage. Ce mot la hantait. Linus possédait des terres qui pouvaient nourrir des générations, des propriétés qui pouvaient bâtir des dynasties. Suzu savait que le moment venu, Linus ne partagerait pas ses biens aveuglément. Il donnerait avec amour, confiance et intégrité. Et aux yeux de Suzu, cela signifiait une seule chose, la fille de Moï prendrait tout. La jalousie la rongeait. Mais Suzu ne pleurait pas. Elle n'affrontait pas Linus. Elle ne se battait pas ouvertement car Suzu avait un secret. Un secret qu'elle portait depuis l'enfance. Un secret si profondément enfoui que même les esprits craignaient de le murmurer. Suzu était une sorcière. Pas de celle qui danse nue la nuit ou qui hurle en public. Elle était calme, calculatrice, patiente, et lorsqu'elle décida d'agir, elle choisit un jour où le destin laissait Moï seul. Ce matin-là, Moï se rendit tôt dans les champs lointains, Sao et son panier à la main. Le soleil était encore doux, la rosée fraîche sur la terre. Twinkle resta en arrière, aidant Lionus à ranger le grain dans la grange. Suzu regarda Moï partir. Puis elle la suivit au cœur des champs, là où personne ne pouvait entendre de cris. Moï marchait paisiblement, fredonnant, inconsciente du danger qui la suivait. Suzu se tint à distance, retira un petit talisman enveloppé dans un tissu rouge et commença à murmurer des mots d'un autre monde. L'air s'épaissit. Les oiseaux se turent.
Moï se retourna, confuse. Suzu, appela-t-elle. Que fais-tu ici? Suzu ne répondit pas. Elle leva la main et, avant que Moï n'ait pu crier, son corps se tordit, ses os se plièrent. À l'endroit où se tenait Moï, une chèvre s'effondra sur le sol, ensanglantée de terreur. Suzu s'avança calmement, le visage impassible. Tu voulais la paix, murmura-t-elle. Profitant. Elle traîna la chèvre plus profondément dans les buissons et l'attacha à un arbre près de la lisière du champ. Les fermiers gardèrent temporairement les animaux. Puis elle s'essuya les mains, remit son pagne en place et rentra chez elle. Ce soir-là, Liono remarqua que Moï n'était pas rentré. À la tombée de la nuit, la panique s'empara de la ferme. Où est ta mère? Demanda Liono à Twinkle. Twinkle s'effondra. Ils cherchèrent, ils appelèrent, ils attendirent, mais Moï ne revint jamais. Les jours passèrent. Aucune trace, aucun corps, aucune explication. Twinkle pleurait à chaudes larmes, jusqu'à ce que sa poitrine lui brûle, jusqu'à ce que sa voix se brise. Suzu devint la plus bruyante des mémorialistes. Elle courait de ferme en ferme. Avez-vous vu ma coépouse? Aidez-nous à retrouver Moï. Ma coépouse a disparu. Quelqu'un a-t-il vu Moï? Ah, monde cruel. Comment une femme peut-elle disparaître comme de la fumée? Elle pleurait en public. Elle gémissait lors des réunions. Elle emmenait même ses groupes dans la brousse. Les villageois la raillaient. Voyez comme elle aime sa coépouse. Cette femme a un bon cœur. Mais lorsque la nuit tomba et que la ferme s'endormit, Suzu retourna seule au champ. Elle détacha les chèvres. Moï prisonnière de la fourrure et du silence, elle se releva péniblement. Suzu rit. Elle contourna la chèvre tremblante qui la narguait lentement. Marche, murmura-t-elle d'une voix rauque. Rentre chez toi si tu peux. Laisse-les voir ce que tu es devenu. Puis elle la lâcha. La chèvre s'enfuit, confuse, effrayée, guidée par son instinct et son amour. Le lendemain matin, Twinkle était assise sous le vieil oranger, les genoux repliés contre sa poitrine. Elle n'avait rien mangé. Elle n'avait parlé à personne. Elle priait en silence. Mon Dieu, s'il vous plaît, rendez-moi ma mère. La chèvre entra silencieusement dans l'enclos. Elle se dirigea droit vers Twinkle et s'assit près d'elle. La fillette baissa les yeux. Leurs regards se croisèrent. La chèvre saignait légèrement, comme si elle essayait de parler, d'expliquer, de pleurer à travers un autre corps. C'est alors que Suzu les aperçut. Son visage se transforma instantanément. Elle courut vers elles en criant, « Laissez-la tranquille !» Elle souleva un nuage de poussière, attrapa un bâton et chassa la chèvre de l'enclos. La chèvre bêla en retournant dans les buissons. Twinkle resta assise là, en pleurs. Elle ne comprenait pas ce qui se passait. Ce moment sous l'oranger marqua le début du calvaire de Twinkle. Les mois passèrent. Au début, la panique régnait dans l'enclos. Lionus chercha Moï partout. Il alla de ferme en ferme, de ruisseau en ruisseau, posant des questions, offrant de maigres récompenses. Les villageois secouaient la tête, certains le plaignaient. Les jours se transformèrent en semaines, les semaines en mois. Lentement, les recherches cessèrent. Lul accepta comme le faisaient souvent les hommes du village, avec un chagrin silencieux et une résignation mêlée de tristesse. Moï avait disparu. Pas de corps, pas de traces, pas d'explication. La vie devait continuer, mais Moï n'était jamais vraiment parti. Chaque matin, une chèvre brune au regard calme entrait dans la cour comme si elle y avait toujours vécu. Elle dormait près de la cuisine. Elle buvait dans n'importe quel bol d'eau qu'elle trouvait. Elle mangeait des pilules de kava, des pots d'igname et les récoltes laissées sans surveillance. Personne ne s'en étonnait. Les chèvres étaient communes dans le village. Des chèvres errantes allaient et venaient sans cesse. Ce qui rendait celle-ci différente, c'était Twinkle. Où que Twinkle aille, la chèvre la suivait. Quand Twinkle s'asseyait sous l'oranger de la cour pour lire, la chèvre s'asseyait à côté d'elle. Quand Twinkle faisait la vaisselle près de la cuisine, la chèvre restait debout. Tout près, observant en silence. Pendant que Twinkle mangeait, la chèvre s'asseyait à une petite distance, les yeux rivés sur son visage. Au début, les villageois rirent. Regardez cette amitié entre une chèvre et une enfant. Peut-être que la chèvre apprécie son esprit. Même Twinkle n'y prêta pas vraiment attention. Elle savait seulement que, lorsque la chèvre était près d'elle, elle se sentait plus calme, plus en sécurité, comme si quelqu'un veillait sur elle. Suzu, cependant, ne l'ignora pas. Dès le début, la chèvre l'irritait. Elle mangeait dans la réserve de kava qu'elle entreposait derrière la cuisine. Elle mâchait les jeunes pousses en bordure de la ferme. Elle buvait l'eau destinée à la cuisine. Chaque fois qu'elle la voyait, sa poitrine se serrait de colère, car elle savait. Elle savait exactement ce qu'était cette chèvre. Elle observait comment elle suivait Twinkle avec une dévotion anormale. Comment elle s'asseyait à côté d'elle comme un garde. Comment Twinkle se penchait inconsciemment vers elle lorsqu'elle était triste.
Un soir, Suzu explosa. Cette chèvre inutile a fini nos provisions, s'exclama-t-elle. Elle détruit les récoltes. Et en plus, elle boit de l'eau. Lionus fronça les sourcils. Ce n'est qu'une chèvre. Une chèvre errante, insista Suzu. Demain, elle détruira encore plus. Nous devrions la tuer. Lionus hésita. La tuer? Oui, répondit Suzu rapidement. Dimanche, il arrive. Abattons-le et faisons une soupe au poivre. Au moins, ce sera utile. Lionus haussa les épaules. Une chèvre était une chèvre. Il ignorait qu'elle suivait Twinkle partout. Il ignorait qu'elle dormait près de sa fenêtre la nuit. Il ne comprenait pas ce que Suzu entendait vraiment par « utile ». Alors il accepta. On la tuera demain, dit-il. Cette nuit-là, Twinkle dormit. Ses rêves étaient lourds, denses d'images qu'elle ne comprenait pas. Puis elle vit la chèvre. Elle se tenait au bord de la rivière. Ses yeux n'étaient plus calmes, mais urgents. Quand elle parla, sa voix n'était pas celle d'une chèvre. C'était la voix de sa mère. « Twinkle », dit-elle. « L'écoute-moi. » Twinkle se figea. « Quand ils me cuisineront, n'en mange pas », Twinkle secoua la tête dans son rêve. « Quoi ? Je ne mange rien de cuisiné avec ma viande », répéta la voix. « Remballe les os discrètement. Porte-les au bord de la rivière. Enterre-les là. »« Pourquoi ?» s'écria Twinkle. La chèvre s'approcha. « Promets-le-moi », dit-elle doucement. « Promets-le-moi, mon l'enfant. » Twinkle se réveilla en hurlant. Sa poitrine se soulevait et s'abaissait rapidement. La sueur ruisselait sur son pantalon. La pièce était sombre et silencieuse. Son cœur battait la chamade. Ce n'était qu'un rêve, murmura-t-elle. Mais au fond d'elle, elle savait que non. Le matin arriva trop vite. La cour bourdonnait d'activité. Des hommes aiguisaient leurs couteaux. L'eau bouillait bruyamment. Le bois crépitait bruyamment. La chèvre fut attrapée facilement. Elle ne résista pas. Elle ne se débattit pas. Elle jeta seulement un regard vers l'endroit où se tenait Twinkle. Ce regard la marqua. La viande fut lavée, coupée et jetée dans une grande marmite. Poivre, épices, feuilles de basilic, tout fut ajouté généreusement. Bientôt, l'odeur de la soupe au poivre embauma la cour. Les gens se rassemblèrent. « Ah, cette soupe sent bon. Suzu, tu as bien essayé. » Suzu rayonna. Elle servit tout le monde avec joie, riant, se déplaçant comme une hôtesse généreuse. Puis elle se tourna vers Twinkle. « Viens, dit-elle gentiment. Prends ton repas. » Elle tendit à Twinkle une assiette pleine. La soupe fumait. La viande trônait au centre. Twinkle la regarda fixement. Elle se retint. Ses mains tremblaient. Le rêve lui revint en mémoire. L'odeur était forte, épicée, envoûtante. Le rêve lui revint par fragments. La rivière, les yeux de la chèvre, la voix de sa mère. Sans réfléchir, Twinkle se leva. Elle sortit rapidement de la maison, le cœur battant la chamade. Personne ne remarqua son départ. La cour résonnait de rires et de bavardages. Une fois assez loin, elle renversa l'assiette et versa la soupe dans le buisson. Elle fouilla le désordre et ramassa les os. Avec précaution, elle les enveloppa dans une feuille. Puis elle courut. Elle courut jusqu'à la rivière, ce même endroit paisible où elle allait chercher de l'eau chaque jour. Arrivée sur la berge, elle creusa à main nue. Elle y déposa les os, les recouvrit délicatement et murmura, les larmes aux yeux, « Je te le promets. » À partir de ce jour, tout changea. Les mois passèrent et le masque de Suzu tomba complètement. Moi disparut, plus personne ne protégeait Twinkle. Au début, ce n'était que des mots. « Alors, ta mère t'a vraiment abandonné » disait-elle d'un ton désinvolte. « Peut-être qu'elle ne t'a jamais assez aimé pour rester. »« Tu es là pour servir Apple » déclara Suzu un matin. « Tu feras tout ce qu'elle te dira. » Sans poser de questions. Apple sourit d'un air malicieux, et Twinkle obéit. Twinkle. En présence de Lionus, Suzu feignait la gentillesse. Elle riait. Elle complimentait Twinkle à voix haute. Mais dès que Lionus partait pour la ferme ou en voyage, Suzu devenait cruelle. Twinkle faisait toutes les corvées seule. Apple ne faisait rien. Au lieu de cela, Apple s'asseyait et mangeait. Apporte de l'eau. Nettoie mes pantoufles. Lave mes vêtements encore une fois. Je n'aime pas l'odeur. Suzu observait et souriait. Aller chercher de l'eau était toujours la corvée qui épuisait le plus Twinkle. Chaque jour, sous un soleil de plomb, Suzu l'envoyait au ruisseau. Parfois 2 fois, parfois 3. Retourne-y, disait froidement Suzu. L'eau que tu as apportée n'est pas suffisante. Un après-midi, le soleil était lourd. Twinkle avait la gorge sèche. Ses épaules la faisaient souffrir.
Ses pieds traînaient tandis qu'elle portait le lourd pot d'argile vers le ruisseau. Arrivée à la rivière, elle s'arrêta. Quelque chose avait changé. À l'endroit où elle avait enterré les ossements, un arbre se dressait. Pas un petit arbre, non, un arbre immense et robuste, aux branches déployées, offrant son ombre comme s'il avait toujours été là. Twinkle se figea. Elle était certaine que cet endroit était vide auparavant. Elle était la seule à pouvoir voir l'arbre. Perplexe et épuisée, elle s'approcha et posa le pot. L'ombre de reniflement était fraîche contre sa peau. Elle s'assit sous l'arbre et appuya son dos contre son tronc. C'est alors qu'elle l'entendit. « Ma fille !» Twinkle sursauta, le cœur battant la chamade. Elle regarda autour d'elle. Personne. « N'aie pas peur, dit doucement la voix. Elle venait d'au-dessus d'elle, de l'intérieur de l'arbre. Les genoux de Twinkle fléchirent. La voix continua, douce et familière. « Tout ira bien, trembla Twinkle. Qui êtes-vous ? Nos ennemis auront ce qu'ils méritent. Patience, mon enfant. » Twinkle se retourna pour s'enfuir. « Reste, appela la voix. Je ne te ferai pas de mal. » Elle lui raconta tout sur le sortilège, sur Suzu. Les larmes coulaient sur le visage de Twinkle tandis qu'elle écoutait. « Lorsque tu as enterré les ossements avec obéissance, j'ai repris cette forme. » Twinkle tomba à genoux, sanglotant. « Tu n'es pas seul, dit l'arbre. Chaque fois que tu auras besoin d'aide, viens me voir. Mais n'en parle à personne, l'avertit-il. Personne ne doit savoir pour cet arbre ni ce que je t'ai dit. » Twinkle hocha la tête en essuyant ses larmes. Elle alla chercher de l'eau en silence et se hâta de rentrer chez elle. Elle arriva en retard. Trop tard. Suzu l'attendait. « Où étais-tu » lança-t-elle avant que Twinkle ne puisse répondre. Une gifle. Sa joue la brûla. Pauvre fille. Tu crois que parce que ta mère a disparu, tu peux te comporter mal. Twinkle baissa la tête et ne dit rien. Ce soir-là, le crieur public du village annonça la disparition de Suzu. Gong, gong, gong. Jeunes filles du village, préparez-vous. Le grand festival bat son plein. Le prince est prêt à choisir une épouse. L'excitation se propage comme une traînée de poudre. Les filles crient. Les mères chuchotent. Le père affiche un sourire fier. Dans la hutte de Suzu, une lueur sombre brille dans ses yeux. Elle sourit lentement. Une idée lui est venue, et elle est dangereuse.